Amigos, hoy les traigo un video donde vamos a aprender a hacer un ruido de un carro Lamborghini o como ustedes lo quieren hacer, pero suena muy pro. Primero tienen que tener una lata de coca o de cerveza del tamaño que sea y después tienen que doblarla así como está doblada. No sé si se puede ver, pero así como está doblada. Así merenguas tiene que ser. Y ya después ya no me las hace así. No, es que va a costar trabajo hacerlo. Amigos, esto fue todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. Dejen su me gusta y suscríbanse. Hasta luego.